Adik Abid ambil satu aja dikit. Ambil satu. Kalau nggak sulang Abid nah. Dikit aja lah. Adik Abid mau lah dikit. Abid nak. Abid sikit aja sayang. Sikit aja sayang. Astagfirullahaladzim. Sikit aja. Astagfirullah. Dikit aja sayang. Sayang dikit aja. Jangan tumpah. Dikit. Abid Abid mau dikit. Dikit aja sayang. Astagfirullah. Nggak boleh. Nggak boleh Abid kue dikit. Ya Allah pelit sekali. Bilang nggak boleh bilang. Abid nggak boleh. No, bilang kayak itu. No. Kue dikit. Bilang. Aduh. Jangan oke. Anjir kayak gitu sama Abid ya. Nggak ada lagi Abid mau bawa kue ya. Bikin aja.